Insung Maicham, October tarik 31. A thupi: Ei hawl un, tichun hing inlau. Changtel: Amos bung 5 chang 4 leh chang 5. Lalpa'n Israel inkuan kiang in zia gual hin a ti ngal a: Ei hawl un, tichun hing inlau; himaleh, Bethel hawl kiu inla, Gilgal ah lut kiu inla, Beersheba ah le gâlkai kiu in. Gilgal chu matheilo in gamdang ah jam mang ding ahi'n, Bethel chu bangmalo hung hi na. Kum zabi 8 hun lai ah Israel chate thagau lam dinmun kha a hoilo ma ma a, a gam dinmun uh a nop leh phat lai tak ahi. Sualna chi chuam chuam a luang vêl a, diklo tak ah vaihawm ahi. Mi hausa leh thilbawl thei deute, mi genthei leh nuainungte a tawden ua, a chan dingteu a lâkpiak sek uh ahi. Zia gual chu ahi zing lai in, sakhua thil khenkhat chu ngaipoimaw in a bawl gunchu ma mau a, a sakhua kût zosia le thanuam tak leh nasa tak in a lawm sek ui. Temple ah chiate le a tam ua, sakhua thilbawl chi chuam chuamte chu a thatham ngai pua hi. Zia gual chu bawl nasa ma ma zing ziang leu le, a thagau lam hinkhua chu a hoilo khop mai a, Pathian launa taktak a nei puau a, sual huatna a nei puau a, dikna'n mun a chang diak lo ahi. Zia gual dinmun a um zing lai ua chun, jawlnei Amos mang in Lalpa Pathian in, Ei hawl unla, tichun hing inlau, a ti ahi. Tulai khawvel ah gingtute hinkhua hi tawh sau tak in a kibang a, ei un le Pathian tawh kizopna nei taktak diak lo in, ama launa taktak nei diak lo in, sual huatna leh sual bawl simna nei diak lo in, a kiang tuam vêl ah i buai vêl mai mai khâk diu a lau um khop mai hi. A la vâk mang ta hileu hinle, Pathian mu bailam ah a um lai hin i hin dan, i hin daw theina ding un ama hawl zel hitiu.